Já, góðan daginn. Ég heiti Freysteinn Sigmundsson og ég ætla að fá að kynna fyrir ykkur meistaranám við jarðvísindadeild Háskóla Íslands sem getur skipst í jarðfræði, jarðeðlisfræði og jarðvísindi. Fyrst aðeins námið. Jarðfræði og jarðeðlisfræði eru mjög mikilvæg fög á Íslandi. Landið okkar ungt og mjög virkt. Í þessu námið fáið þið mikilvæga þjálfun í greiningu og túlkun gagna á sviði náttúruvísinda og námið veitir undirstöðu fyrir vöktun og margs konar náttúruvá, en líka umhverfisvöktun, mat á umhverfisáhrifum og ýmiss konar mælingar á náttúrunni. Og það leggur líka grunn að menntun, faggreina kennslu, miðlun og sérhæfðri leiðsögn. Svo má nefna mælingar og mat á umhverfis- og loftslagsbreytingum sem skipta sífellt meira máli og námið tengist inn í sjálfbærni þar sem að jarðfræðilega ferli koma mikið við sögu, til dæmis kolefnishringrásinn og það verða að lauta að ýmsum lausnum til framtíðar. Og námið snýst líka hagnýtar rannsóknir og mælingar, mannvirki, jarðgöng og svo framvegis. Meir námið. Þið fáið tækifæri til að takast á við hagnýtt og spennandi námskeið annars vegar og svo það rannsóknarverkefni. Þetta skiptist í rauninni í 3 kjörsvið. Það jarðfræði, jarðeðlisfræði og síðan það endurnýjanleg orka, jarðhitavísindi. Þannig að þetta svona megin sviðin, en að auki þá í boði MS gráða í jarðvísindum. Hún ekki mikið notuð en getur hentað þeim sem ekki hafa BS-próf í jarð- og jarðeðlisfræði en hafa eigi að síður traustan raunvísinda grunn og hafa áhuga á að fara yfir í jarðvísindin. Samsetning námsins, þetta alveg tvískipt. Þetta eru námskeið og rannsóknarverkefni til helminga. Það eru 60 einingar í námskeiðum og 60 einingar í rannsóknarverkefni. Skylda eru í rauninni bara 2 almenn námskeið aðferðir sem eru samtals 7,5 einingar en valið, það mjög mikið val, 52,5 eining og fer eftir sérhæfingu, eftir hvaða sérhæfingu þau eru að leita, þeir veljið ykkur námskeið samkvæmt því. Og það í boði 5 leiðir sem þá jarðeðlisfræðin og síðan skiptist jarðfræðin upp í jarðefna og bergfræði, eldfjallafræði og svo kvarterjarðfræði og jöklafræði. Og í viðbót við þetta þá þetta að taka þessa línu sem kölluð endurnýjanleg orka og jarðvísindi. Í náminu þá möguleiki á skiptinámi erlendis, yfirleitt eina önn, að taka þá námskeið við erlendan háskóla. Námskeiðin okkar í jarðvísindadeild, þau eru mjög fjölbreytt og við getum státað okkur af góðu úrvali námskeiða á framhaldsstiginu. Og námið þar yfirleitt sett upp sem 2 ár, þannig að við röðum námskeiðunum þannig upp að námskeið sem á haustmisseri eru boði annað hvert ár sem þið getið þá tekið á 1. eða 3. misseri. Þannig að hann nýtist áður en að komið svona í loka fasan að ganga frá okkar rannsóknarverkefni. Og MS námskeið á vormisserinu, þau eru að öllu jöfnu í boði á hverju ári. Og þetta nokkuð fjölbreytt úrval námskeiða sem við getum boðið upp á. Rannsóknarþátturinn skiptir ofboðslega miklu máli í meistarnámi. Ég myndi segja að það væri lykilmunurinn á grunnnámi og framhaldsnámi að þá eflist rannsóknarþátturinn í náminu og þannig að það mjög sterk áhersla á rannsóknir sem lýsir sér í því að það 60 eininga MS-verkefni sem lokið með ritgerð. Og hvernig þá þetta MS-verkefni unnið? Þetta sjálfstætt rannsóknarverkefni. Það unnið undir leiðsögn kennara jarðvísindadeildar eða sérfræðinga á jarðvísindastofnun. Og það mestu unnið á seinna ári MS-námsins, 2 ár, fyrra árið mest undir námskeið og seinna árið undir rannsóknarverkefnið. Og hvað gert í rannsóknarverkefnið? Það getur verið söfnun gagna í felti,
með síðan úrvinnslu á rannsóknarstofum, jarðvísindastofnunar eða samstarfsstofnunum. Og við höfum heilmikið af tækjabúnaði á jarðvísindastofnun háskólans en oft leitum við til annarra samstarfsstofnana til að tryggja það við getum boðið upp á sem fjölbreyttast nám. Og hluti MS-nema hjá okkur vinnur verkefni og fær því leiðsögn á öðrum stofnunum. Dæmi þær eru íslenskar orkurannsóknir, Veðurstofan, náttúrufræðistofnun, Landsvirkjun og fleiri stofnanir. Og stundum taka erlendir samstarfsmenn eða leiðbeinendur þátt í MS-verkefnum. Stundum bara megin þungin á leiðbeiningu frá einum kennara, en það getur líka verið hópur. Það alltaf skipið MS nefnd, en þessi hópur sem kemur að verkefni getur verið mismunandi stór. Inntökuskilyrðin eru þannig að það þarf að hafa lokið fyrstu háskólagráðu, BS-próf í jarðfræði, jarðeðlisfræði eða skyldum greinum með lágmarkseinkunn 7,25 frá Háskóla Íslands eða sambærilegri einkunn frá öðrum háskóla. Og þetta sem við kallum MS-nám í jarðvísindum, þar eru sömu inntökuskilyrði hvað varðar einkunnir. Það sem þarf að skila með umsókn hugmynd hugsanlegt viðfangsefni í meistarverkefni, greinagerð áhugasvið og markmið með náminu og svo meðmælabréf. En ef það hafið einhverjar spurningar þessi inntökuskilyrði, þá endilega hafið samband við deild eða nemendaþjónustu til að fara yfir málið, til að yfirfara. Við höfum áhuga á að sem flestir sækjum og viljum veita fjölbreytt nám, höldum að það gefi ykkur góða möguleiki í framtíðina og spennandi starfi, þannig að það að gera að skoða málið eða fá frekar upplýsingar ef þið þurfið. Störf að loknu námi, hvað gerist eftir námið? Námið náttúrulega undirbúið okkur undir framtíðina og það eru mjög fjölbreytt störf sem jarðvísindafólki býst. Og hérna eru nefnd nokkur dæmi störf. Umhverfismál og umhverfisvöktun verður alltaf sífellt stærri og stærri þáttur. Ýmiss konar auðlindakönnun, jarðheitin sem dæmi. Náttúruvá og almannavarnir, eldgos, jarðvísindafólk náttúrulega áberandi þegar það eru eldgos, en það eru ýmiss konar önnur náttúruvá, jarðskjálftar, skriðuföll og það mikið að gerast á þessu sviði. Svo það þessi hefðbundnu verkefni sem jarðfræðingar þurfa að leggja að grunna að ákveðnum atriði eins og iðnaður og verklega framkvæmdir, svo sem vegagerð, jarðgangagerð og byggingar og fleira. Jarðhiti og orkumál, stór þáttur sem sífellt vaxandi. Nýjar lausnir í umhverfismálum, þetta vaxandi geiri. Hafsbotnin, rannsóknir á hafsbotninum, það stór hluti íslensku lögsögunar sem lítt þekktur og talsvert starf framundan við að vinna meir að skilningi á hafsbotninum í kringum Ísland. Leiðsögn ferðamanna, sérstakir áhugahópar, kennsla á framhaldsskólastigi og margt fleira. Það raunin mjög fjölbreytt störf sem að nemendur fara í að loknu námi hjá okkur. Ef það hafið spurningar, þá að gera nýta sér þjónustun okkar. Það þarf að hafa samband við nemendaþjónustu með tölvupósti í gegnum netspjall eða hringja eða finna almennar upplýsingar á hi.is. Það eru upplýsingar námsleiðir á vefsíðum, jarðfræði, jarðeðlisfræðin og jarðvísindin. Það allt sér síður það sem getur skoða hvað í boði. Og höfum síðan líka hugfast að við erum hluti af verkfræði og náttúruvísinda sviði, von.hi.is, gefur upplýsingar allar deildir og þar getið farið undir jarðvísindadeild og fengið frekar upplýsingar. Þá ætla ég bara að láta gott heita. Takk fyrir og gangi ykkur vel í því námi sem þið takið ykkur fyrir. Endilega skoða möguleika innan jarðvísindadeildar sem best. Bless.